fuainore sang sang furaibó de, incállah. Sai táko tuáñra. E suddi zalem ókkol, bodmac ókkol, inore furai kiyólla no dila tuáñra? 12 lak, 13 lak Rohingya manúic. E duwá maincóre furai di no faro. Kuçi kuçi hái feli no faro. Kes añárálla goittó hoó. Duniyar kanun hondilla añára ki sai? Elóm cúde tará foijjé de no. E koumore fun maijjé, e koumore gura, gura duniyar mazé dhufai felaiyé. Aró bóle dóñk di aiyé de, hóde añára kes goijjum, añára on goijjum. Íba honó ai kes goríbolla? Elóm tuáñra zano de, fucá tuáñrattú asé de, bol tuáñrattú asé de né? Ar kiyóttu nái, sai añárálla bazo gacé. Hoddúr elómdar, hoddúr siyasotdar, hoddúr fucá ola ekkán gorí sai. 12 rastror, Allaye gabi modot de fán gorí abar de. Allar cúkuriya no gorí, are, Allar cúkuriya gorí, Allar nam loi. Inore zodi wa siri felaita, sa sa gorí felaita, Allaye fura Rohingyar uore Allar rahámot nazil óito. Hé totto zalem hodúnore aró tuáñra zaga diyaré, híin loiyaré besa kina zodde. Endilla doiyus ókkol inore saf gorí furai di felok Allaye. Hálla dua goródde, hálla sinta goródde. Hé? Insán hoóde íba endilla beimani gorí no fare to. Allar loi, Allar nobir loi, e koum loi, zobin loi beimani goródde, héndilla beiman ókkololla kiyólla dua goródde, kiyór sinta goródde añáre hoó. 40 bosór age e dhaktor Inis Adde Nurul Salammar fisá dóri Ruáingar zat fóñta fóñta ói giyé de no dehé? Monot nái? Hé zalem ókkole abar kemot zaiyaré, zibá zobinor bútore, Mogor thalor bútore tákiyaré fait gorér. Híinoré ki hoiyé dé? Kensar biyaram hoiyé dé. Kensar biyaram en hoiyé dé. Añárar maincé bát no há? Kemot asé dé híine soil hádde noni? Ebbare boiça boiça añár nolari hádde noni? Ahol giyan asé dé noni añár nolari hádde? Te hé maincór lagella onora añárattún sinta gorá forer hoó na bái enol. Ze morotfuaye Mogor edde Bormar thalot táki nizor janoré kurbani di farer, hítare kensar biyaram hoiyé dé, héttottó zalem ókkololla buliyaré, héttottó zalem ókkolor hañsé besa zadde, hé? Héttottó bura maincór nosol ókkolor hañsé besa zadde. Manúic ínolla hondilla sinta goródde tuáñra? Hoó sai mor bái enol. Mari felok, ebbe saf gorí furai di felaito ówa foredde. Ziíne besa zar, thiañ loi besa zar, íinoré ebbe ze ziyót foiyót mara no, ekku motot hái felo, furai di felo, duniyaittú hótom ói zagói. Iín zodi endilla koum zodi táke dóile, e añárar koum iínor zindigi, zindigir mazé gulamittú azadi ói no faijjum. Onora iín báfibar kucíc goró, buzíbar kucíc goró bái enol. Iíne dóngco gorédde añáráre. Ek thiañ faile ikká zaibo, dui thiañ faile ikká zaibo, tin thiañ faile ikká zaibo, héngori héngori. E fura koumor cánti ar kamiyabi no faidde, e hoógguwa darmic iínolla buliya besa zai zai aré gulam boneddiya. Endilla maincór duara e fura Ruáingga duk faidde. Furai zogói, Allattú mago, ebbe zoldi furai zagói uán. Sinta uddúa no goró. Boiça boiça hádde. Allaye ebbe gabi modot diye fán gorí di di, foriyad di hábar de. Héçe uddúa tuáñra ar zonor hañsé besa dódde. Ettottor beiman ókkol, ettottor zalem ókkolor hañsé tuáñra besa dódde. Manúic íinoré Allah taala no mari haré maribó? Manúic íinoré Allah taala demak diyé noni, ahol giyan diyé noni, beçi fuain siner noni? Ziíne Mog dhum loi mukabela gorér, híinoré kensar biyaram hoiyé dé, héttottó zalemor fuaindóre sáñt dedde, héndilla manúic íinoré furai de felok. Duniyaittú hótom ói zogói. Íinolla ki dua, íinolla ki afsus le bái ain. Héndilla zodi manúic táke dóile, e Ruáingalla honódin cánti ar kamiyabi nái. Onora iín buzíbar kucíc goró. Furai felok, ebbe saf gorí furai felok. Ze zintú fai intú furai di furai felok endilla manúic. Aziya fura Ruáinggare fóñte fóñte goijjé dé. Ettottor zalem. Bura darmic duzone ode ode kemot zaiyaré zaga loiyaré de asé, ziíne sóiyir uore ham gorér híinore kensar biyaram hoi faijjó eén hoódde óile, añárar ki hondilla gairot ala beçain? Allattú endilla insán zorulot noó to. Endilla insán Allattú zorulot noó, hétolla Allaye ebbe hótom gorí féledde. Allaye súnga sún maredde noó Ruáingga iínoré. Allar Rosul foórai félaiyé dé, Allar Rosuloré fiddi félaiyé dé, hók nahók fiddi félaiyé dé, fucá baade kessú nosiné dé, hétolla bóli kutta more fán, ziyón mazé zar híyon mazé dhái dhái moredde noó dór. Allaye aró marok iínoré, sang sang mari félok. Héng hoi dua goró báiyain, iín dile ar boddac no aiyér. Endilla doiyus ókkolólla bóli añára duk faidde. Endilla maincólla bóli añára duk faidde, añára kualor duk no fúradde. Ebbe zoldi fúrai félok. Nuru Salaim maredde, dhaktor Inisaré aró hoó. Endilla manúic táile ebbe kusa asai nito hoó kemottún. Oinno manúic basi fare fán. Fucá loi besa za de, héndilla zodi manúic kemot táke de óile, kemot asé de báiyain, iín uddá duk faibo de. Inisaré de, dhaktor Nuru Salaimmaré hoó fura Ruáinggaye. Fucá di besa zai, gulam bone de, héndilla gulam ókkolóre ebbe zoldi zoldi, okule Bormare kule mogoré de, Bormare besi to hoó. Yíanor mazé ocánti kiyólla ór? Furai féla foredde héndilla koum kiyólla? Héndilla nahór mainna koum. Héndilla begairotta koum. Kiyólla re báiyain? Sukor uore Moge engorí sang sang mari félailo de. Uggúa morotfua, uggúa Ruáinggar morotfua kemottún goliyaré dhak di faijjé né? Ade uttarattún thiañ faiyé motto sang sang kengorí goler. Hé maincólla sinta goródde. Mari félok, Allar laánot forok iínor uore. Iínor duara Ruáinggar uore mosibot aiyér de olla hé. Aziya báfi so, fura koumoré foto foto gorí aré óde óde kemor mazé zaga loi aré, hé? Utte de, ziíne sóiyi sóiyi ham gorér koumor bodola loibolla sar, taráre kensar hoi farer en hoódde óile, í hondilla koum añárar ki no? Hondilla insán? Endilla insán Allattún zorulot asé? Honó duniyair insán uddá zorulot goríbo, añárar dóilla endilla Ruáingga iínoré? Hondilla gairot? Allah. E fura Ruáinggare dóngco goijjé de. E Inisar de, e Nur Salaim me none. Hé zalem ókkole zaiyaré de asé koumor, óde óde Ruáinggar thalor mazé zaiyaré, hé? Uttaráre, iya, ki hoódde, kensar biyaram hoi farer de. Endilla ken nahór mainna koum añárar koum iín. Hé? Edún 12 lak, 13 lak manúic, kuçi kuçi, kuçi kuçi, aré fuat kela nodila tuáñra siri siri hái kena felo. Toi Allar rahámot añárar uore aitó de. Endilla zalem ókkolóre, endilla kafer ókkolóre, kuçi kuçi hái no felai de, hétolla bóli añárar uore Allar gozob no furar de. Iínoré kuçi féla foittó de. Hé zagar mazé zaiyaré tarár maa boinor tola lagai diyaré ful der. Endilla laánoitta koum, endilla gozoibba koum. Iínor uore gozob no aiyaré ki óibo re báiyain ól? Halla sinta goródde, halla dua goródde. Hé? Furai de félok, saák gorí furai félok. Iín ar boddac no aiyér to, hommíkkar ocánti soiyum. Hé? Iín direct Israilottu aró hóraf no né, iín Inisar de, Nur Salaim me. Añárar koumoré ze zulum ín goijjé, e Nur Salaim de Inisaye. Israile dóno goré folla. Héndilla gorí zulum goijjé de, héndilla hodún bodmacor fuaindóre, zalemor fuaindóre. Kemor mazé 12 lak, 13 lak maincé zaga dódde. Manúic ínolla sinta goródde, manúic ínolla kiyá dua goródde. Manúic héndilla manúic Allattú zorulot no. Hétolla Allaye sang sang maredde. Zeçé zaibo héçe sang sang moribó de, incállah, zai táko tuáñra. Ziíne fucá loi besa zai, koum loi, Allar loi, zobin loi beimani edde munafiki gorér. Iín ziyót zai híyot mazé sang sang mari háibo, incállah. Sai táko tuáñra. E mozulum ibá beci zulum háiye Allaye, Allaye ar honó halotor mazé bordac no goríbo. E mozulum ibár loi ze kélaibo, te sang sang kuttar moto mare fán, kutta mare fán moribo. Sinta udda no goríba, dua udda no goríba. Hé? Héçe háite háite, bout din na mirasor mazé faiyé fán. Ei iní sáde Nurul Salammar bafor dina. Añára tarár bafor dina miras niki? Zalemor fuain ól, doyusor fuain ól. Kes añárálla goró gaiye na. Hé, kes, héte kes goré, héte en goré, héte on goré. Sai kes añárálla goró gai. Ibá hon alemdar, hon siyasotdar ekka gorí sai. Héttottú zalem hodúnoré tuáñra zaga diyaré giya goródde hán hoódde óile koum inor uore Allar laánot no yáre ki óibo? Hé? Fura koume dóri kuçi kuçi aré sa sa gorí háika no félaila. E bodmac, e zalem dini zonoré. Hé? Aró zaga doódde. Hé maincór uore Allar laánot no yáre, Allar gozob no yáre, Allar rahámot aibó. Fura zaibo sáf gorí keliyar, keliyar. E Ruáingar loi ze ze kélaiyé, incállah, abbare hom thaimor mazé Allah taala duniyair mazé Allar gozob diyaré furai félaibo. Cánti ódde. Kemor gin ikká zar, uikká zar, híin eéñtte zadde noó. Híinoré fucáiye nizadde. Onorá buzí kiyá no faror? Híinolla kiyólla ocánti gorór? Ítarattú ahol giyan nái dene, beçi fuain no siné dene, maa baf no siné dene, fucá horí no siné dene. Zodi híin no sinto, ítara ARSA r fúañre zaito báiyain ól. Ítara duniyai yó siné, zindigi yó siné, fucá horí yó siné, maribó de, moribó de, iín ó siné. Te iín beggín siní baade fucá yó siné de hétalla bóli, fucá zikká fari ikká zadde. Toi ítara mair hádde kiyólla? Fucár duara tarár fucáye taráre mair hábadde. Toi onorá añára ocánti ói ki goittám hoó na? Há? Añára onorá ocánti ói kissú gorí fariyúm né? Ze fucáye jahannamot nizai fare, ze fucáye jonnotot nizai fare, hé fucáye zano loi fare. Te añára Ruáingga zat ine bát no hár né ki kemot asé de ine? Náki bát no hádde re báiyain ól? Ítara fucá di besa zar, fucá di besa giyán hoilé tuñí mair háiyo. Fucá di ar zonor hañsé gulam boinno mair háiyo. Gulamor ham óile mair hoón. Buijjó né? Te añárar Ruáingga zat de ziyót mazé fucá faibo, yían mazé besa zaibo. Te gulamor ham óile mair hoón. Te añárattú mair hátta foribo. 70 80 bosór fán sunga sun mair háiyi de noó to. Gulam boinní de hétolla. Zodi gulam no boni, aññí uggúa toddóil girós boniyum. Héen hoiyá zat zodi tákito, 70 80 bosór age, añárattún gulamir zindigi gorá no foittó. Kemor mazé asé de báiyain ine bát ká soil no siné de né. 70 80 bosór man zulum háiyi de kiyólla? Ar zonor hañsé besa giyé de hétolla. Mukabela no gorí. Ene Moge maitto ailé duñr diyí. Tiya foittó de yían loi no tiyai. Iínoré hoó de gulami. Gulami zindigi goijjí de hétolla, añáráre gulamir mazé raái faijjé de. Kemot asé de báiyain. Hé? Aij foijjonto tuáñra fucá di di besa zaiyaré, nizor maa baf, nizor beçi fuain siyór goródde. Eçé baár decót asó de báiyain, kiyólla ocánti goródde? Hé? Kiyólla ocánti goródde? Ítara mair hádde fucár duara. Te zar fucálla te mair hár, onorá añárattún kiyólla ocánti ówa forer hoó sai báiyain.